Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái, onorar muntazir de update dibolla buli aiccí, Iran edde Israel terrorist. Amerika involve óiye de nan, ki goijjé, ki no goijjé nan. Last news. Te Iranor zinan ki supreme leader asé, Ayatollah Ali Khamenei ziba asé, ibe hoódde ki, supreme leader hoódde ki, ebe last, mane ceasefire óibar ibe speech de de. Decótta ókkolore hoódde ki buli hoile, Israel terroristor lorai mazé añára hoódde ziti aiccí. Asé de Amerika kiyólla hoódde ere involve óiye hoódde hoile, hoódde Israel terrorist zennan state asé, yián sáde regime, yián sáde ekkore hótom ói zargói time mazé Amerika zodi no goródde óile hótom ói zaibo de hoi fari bade hoódde tara hoódde ere goille de. Keno? Te onora hoi faro Israelor beci beci manúic ókkole guzorodde TV TV endilla dhoilla bodhoilla social media mazé Amerikare golibolla, mane lorai mazé involve óibolla buli. Kiyólla? Amerikaye 2 hafta time di félaiye. Ede 12 din bade gola foille lorai mazé camil ói foille óiyum, noóile noóiyum, en hoi félaiye. Te Israelor decótte hoódde ki 2 haftar bútore dec de hótom ói zaiboi. Ken 2 hafta time diye de, en hoi guzori ar handi ar zettót mazé beci modot maigge, tolla buli Amerika join ói bade nuclear facility mazé háli gorom mazé bom maijje. Te nane ki Iranor supreme leader asé ibe hoódde ki buli hoile, Amerika ere goli bade kessú hásil gori no fare. Honokkán itarar kamiyabi no. Ar sáde Amerikare hoiye de ki buli hoile, Iranore unconditionally surrender en hoiye, mane át theng bekkún bandi félai aró Israel aró surrender ói zagói, mane hítarare tuáñra hoçé giyó buli hoógoi, mane honó átiyar ókkol estemal no goijjó, en hoiye de no. Te supreme leader hoódde ki yián zindigit no óibo. Iranor manúic beci doro, beci mozbut. Añára hoódde hín tui ziti giyói. Añára hoódde zindigit honódin hoódde ki no óiyum, surrender no óiyum. Át tuli no félaiyum bo. Fight gorat táikkum. Zetodin niyas asé, zetodin zan asé, etodin fight gorat táikkum. Añára hoódde hín tui ziti giyói. Ar sáde ítara nuclear facility mazé mosa no fare, Amerikaye bom mari bade yó. Kena? Te iya manúic moijje hodún saiyum. Entu Iran manúic moijje de entu cum giyé, mane luksán óiye de entu Israel luksán beci óiye. Iran mane manúic moijje de 606 zon, 90 zon personal military endilla police fiyada ókkol. Ar in bekkún civilian, 606 zon no report mozin. Te ar sáde gail óiye de házar der házar foijjonto asé. Te Israelottú hók hotá no hoór, ítara de bana 24 zon, 28 zon en hoiye, 28 zon moijje en hoiye, ar sáde 900 foijjonto gail óiye en hoiye, ítara hók hotá no hoór aijjó. Te maramari eddúr bon ói giyói. Te luksán beci óiye dile, million million tiañ hóros óiye dile, Israelottú hótom ói giyói. Economic mazé direct, mane decór tiañ foicár mazé direct ekkore 30 bosóror hemmika giyói lorai ibár mazé. Kiyólla beci tiañ foicá hóros óiye, intercept goríbar cómot mazé, ottú missile ókkol dóribar cómot mazé beci tiañ ókkol lage nin. Ek dinor mazé 2.85 million foijjonto tiañ lage buli. Te nolla buli 12 din se tuáñra lorai soille, ibár mazé ekkore hótom ói giyói economic. Te zai zai, aijja ekkán Amerikar, añí United States of America mazé táki no, aijja 6 mac óiye de añáttu ere. Eddur politics or babote zaito no sair. Kiyólla añí etta kessú nai fai, nolla buli. Amerikar kanun hono beci hóraf de no, onorare hoibolla sair. Uggwá Palestinor activist, zenna niki resident of America, decítta 2 lombor card dóri aró, zenna niki resident of primary, zenna asé green card hoó de nan. Yián sáde 1 bosór bade ar faibo. Manúice guarantee asé, refugee ókkol aiyé de bidecóttu nan. Añárar zenna habos diye eçe aibar cómot nan asé approval letter buli hoó. Yián sáde 1 bosór muddat. Te 1 bosór bade bodolibar cómot green card nan di, refugee ókkol ane din ori ne. Ei yo, zenna niki uggwá Palestinor activist híbare dóri aró, ei, diti motto sáde ki goijje? Deportation goríbolla buli plan goijje Amerikar zenna niki ehón laiccé hókumot asé, Donald Trump or hókumot ibe. Kintu kanun hóraf de nolla buli. Dimotto dimotto dóri 300 din foijjonto golai jil jolhana mazé toudda hono decót di no fare kiyólla. Ibe e decítta manúic de, kanunore mane de. Kanun dóre de nolla, e decór mazé kanun beci hóraf de nolla, kanun be or táke de, hókumot or no táke. Te ibe uggwá green card dóijje de manúic, híbare kessú gorí no fare. Óde de wafes 300 din bade eri di fela foijje, hono decót di no fare. Te ki dua goijjo, attiya 6 mac, ar 6 mac, noile 12 mac lagit fare. Ehón ekkán ailla onora hoi faro, zenna niki New York City. 2 lombor tuangor luxurious building asé de, island asé de, Amerikar mazé zenna niki city asé, nana montri boinne de bole musolman. Iín sáde becbák hókumotor maincé nosár, musolman ziti aiyér de Amerikar mazé no. Amerikar foila cúrur victory óilde musolmanor fua Mamdani bóle íbar nam. Íbar sáde parents sáde baf ma sáde Indiyar, Gujarator baf. Te maiyó Indiyar ódde. Te íte bói sáde bone de Ugandar mazé. Ugandar mazé ói bade 7 bosór bade eçé Amerikar mazé goille goi, 7 bosór ya boyosor mazé. Te íba sáde politics or mazé uggwá montri boinné de hoçé New York City, 2 lombor town Amerikar. Washington DC zan asé, yián sáde Amerikar capital. 2 lombor city zan asé, yián sáde Washington DC. Popular hankor. Beci manúic táke de, beci monga. Íba ziti de kiyólla buli hoilé gór bara beci monga de nolla. 3000 foijjonto uggwá kamara uggwá giya, 3000, 3500 foijjonto fore bóle. Héçe beci monga de nolla. Íba de añí rent, zeni gór bara asé, homai diyum. Ar sáde dhoilla bodhoilla grocery, market ókkolor mazé waniyan monga gorí diyé de, hosta gorí diyum. Ar sáde íba sáde montri boni faijjé, engole foila cúrur mazé Amerikar history r mazé musolman. Te, mashallah, musolman fuain ókkol ór mikká zar, onora ki dua goijjó. Te hámica tará zitibolla musolmanor fuain ókkol. Te buzí félaiyo, acá gorí eddulla update. Assalamu alaikum wa rahmatullah.